मणिपुर के हानिगी सीएम की ऑडियो लीक ओइरकपगी मतंगदा सुप्रीम कोर्ट केस तौरीबा असिगी पेटिशनर की काउंसिल कांग्रेस की एडवोकेट एन भूपेंद्र ना ओइ हाइना सोशल मीडिया दा संदोरकपदगी मसागी युम सेंट्रल सिक्योरिटी फोर्स ना ngakpa हौख्रे अमदी ngasi ayu anganba matamda Delhi gi Mustafabat ta leiba mathol mari wangba building ama ningkhairakpadagi thongdokta mioi mari laikhidre tara mari amana asok apan nangkhre खुरमजरी ISCOM मणिपुरी पाव मियंग ताबिरिबसिंगबु तरामना ओक्सरी हौजी पुंजा सिफावगी पाव मचा खाइना पिजरी इम्फाल पुलिस ना कोनबा मोइरांगखोम सौगाइजम लैरक मचिंदा लैबा ललैमा स्टोर ममांगदा ngarang ayuk sakhangdabasingna bom ama thamjilamba thawung adubu yaningdaba utuna ngasi store asigi mamangda laikai gi imai bel sing loinana store asida thabak tawriba singni singna ngasi wakat khongjang sangsingkhre सौगाइजम ममांग लैकाई नुपी लुपना सिंदुना सथखिबा वाकत खोंजंग अदुदा सरुक याखिबा सिंगना दुकानदा बॉम थमलंबा यानिंगदे अखोगी इराल करिनो युमलकता बॉम थमजिलंबा यानिंगदे हाइना थाबा प्लेका सिंग पाइदुना खोंजंग संगसंखे पनबा याई मदुदी हाइरिबा ललैमा स्टोर असि कोंगपाल सनम लैकाइदगी थांगजम अमरजित कौबा मियोय अमना चलाइबा दुकाननी हाइरि ngarang bom ama thamjilamba adugi matangda police na case amasu register tawduna thijinba haukrabani asuk yamna lairiba staff mayam se yengo live attempt tawbagum bom thamjin biramba habise akoi di si walking national highway oibani na mi kudimak se walking chale walking chatluraga halakwa matamda nga hanga pothai mafam sida kanagumba mi na khangda na bom ado karino ne si bone yengoraga इखांग खांगाउदना बोम के मैना दु ngसागी हैंड ग्रेनेड दुगी मैना दु छतोकी बतादि मा पोखाइदना सिरोइद्रा अदुगी मथक्ता अखोय मेरा पाइबिगी मतम मतंगी मतुंगी ना मी यांफलागदि जगा सा सुफामी अखोय मफम मतम लेते नोंगान बाव लेबसु यावी अदुगुंबा मयाम दुगी येंगागा अखोय से यामना नुंगाइते जगा सिदा अदुई मथक्ता युम से असान बे युमनी दुकान से असान बे युमनी ओनरगी नते करीगुंबा ओनर दुदा डिमांड तौनिंगबा नत्रगा करीगुंबा मोइना पेंदबा लेरगासु ओनर मसा उनबियु युंगा नकनारगा लैबा युंगा समनरगा लैबा हेक नेक्स्ट दा अंगांसिंग तुम्मिबनी मखोइसिंग अदुदा अशोकपन याव अबदी अखोय लेकाइनासु अदुकी मतिक पेंदरोय मतुंगददी अमोना सुगुंबसे तोबिगनु सुप्रीम कोर्ट हौजिक थेंगनरिबा मणिपुर की चीफ मिनिस्टर ओइरंबा एन बीरेन सिंह की ऑडियो लीक केस अदुगी मतंगदा थारखिबा पेटिशनर सिंह अदुगी काउंसिल एन भूपेंद्र ना ओइ हाइबा वाफम अमा सोशल मीडिया दा संदोरखिबदगी खोंगमंदा लैबा एन भूपेंद्र की युमदा सिक्योरिटी ना ngak senba हौख्रे मणिपुर प्रदेश कांग्रेस कमिटी की सीनियर स्पोक्सपर्सन लोइनना ऑल इंडिया कांग्रेस कमिटी की सु मेंबर ओइरिबा एडवोकेट निंगोम्बम भूपेंद्र ना हिरम असिगी मतंगदा ngarang mahangna सेंगदोकपा लैख्रबनी ngarang कांग्रेस भवन दा पांगथोखिबा पावगी मिफम अमदा लोइनना महाक मसागी फेसबुक अमदी एक्स हैंडल दा सीएम की ऑडियो लीक केस असिगा मरी लेनना पेटिशनर नत्रगा रेस्पोंडेंस की माइकैदगी कना अमतना महाकी मफमदा हिरम असिगी मतंगदा वारी सारबसु लैते मतौ करमना महांगना पेटिशनर की काउंसिल ओइगदोरिबनो मसी बीजेपी की सपोर्टर खरना सोशल मीडिया दा संदोकलिबा वाफम असी खुदक्ता लेपकदबनी हाइबा वाफम निंगोम्बम भूपेंद्र मसाना थंबा लैख्रबनी नेशनल हाईवे 37 हाइबदी इम्फाल जिरीबाम नेशनल हाईवे की सरुक अमा ओइरिबा इम्फाल वेस्ट की ओरिएंटल कॉलेज मपादगी यूरेंबम फाउबगी लंबी की ब्लैक टॉपिंग हाइबदी कोयला थाबा हौख्रे अदुबु मतम कयादगी हाइरिबा लंबी की सरुक असी सही कया सेंबिदना लाकपदगी खोइसाउनदुना लैरिबा मियाबु अमुका हन्ना लैंगाक असिना लंबी असिगी ब्लैक टॉपिंग हाइबदी कोयला थाबदा अमुका हन्ना नहौनना पेलहंद्रे हाइरिबा लंबी की सरुक असी नेशनल हाईवे एंड इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेड NISIDCL अमदी कॉन्ट्रैक्टर ओइना MS अवंतिकादा लंबी असी सेमनबा इम्फाल वेस्ट की डिप्यूटी कमिश्नर दा खंगनखिबनी अदुबु हाइरिबा NISIDCL असिना लंबी असी ब्लैक टॉपिंग नुमिदांगदा तौरमखि तौरमलिबा कोयला खुथा असिदा लंबी की नागेता लैरिबा मियामना संगसिंदुना येंगलुबदा बालू सिंगल हाइबदी नुंगकुप्तगी साउखटपा नुंगसिंग सिजनदुना कोयला असी थाबा हौरमखिबनी हाइरि फिबम असिदा अकोइबगी मरुओइना तेरा ओरिएंटल कॉलेज की मियामना यामना पेनद्रे अमदी अथुबदा लैंगांगना येंगसिनबिनबा
ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ngasi ayuk anganba matamda Delhi Musafabadta leiba mathol mari wangba building ama ningkhairakpagi thogdokta mioi mari laikhidre tara mari amana asok apan nangkhre thogdok ase ngasi ayuk pung 3 lom taramdaida thokibani hairi building ningkhaibagi pau hek phangbaga National Disaster Response Force NDRF Delhi Fire Services amadi Delhi Police ki mioi sing mafam aduda sangsinduna mi kanbagi thabak sathaki haina Delhi Police ki Senior Police Officer Sandeep Lambana paugi agency amada phongdoki Sandeep Lambana haikibada building ningkhairakpa aduda mioi tara mari di kalle mari laikhidre atopa mioi nipandagi tararom akai atoi marakta nansingkhrabra haibagi chingnaba lairi hairi Asokpa mioi sing GTB Hospital da pukhatuna layeng sathari Delhi Fire Service ki Divisional Fire Officer Rajendra Atwal na phongdokhibada yumning khairi haibagi pau pung ani makhairom tabada phangki hairiba pau asi ngarang numidang Delhi gi mafam ayambada nonglei nungsit yauna nongsu khraba matungda pirakhibani atopa thogdok amadana ngarang Uttar Pradesh ki miruta yum amasu ningkhaibagi thogdokta imung amagi mioi manga punna laikhidabagi thogdok thoki hairi The Kadazit Youth Welfare Associated Club KYWAC na sinduna wabagai Kadazit ta leiba KYWAC ground da tha asigi tang mangadagi hauduna satharagliba KYWAC Trophy 5-man night football tournament asigi ngarang 13 ni chanba numit ki ahanba match ta tangkham laipuba FC na 5-star Kairakpu Panjil ani amada maithiba pikre ani suba match ta YFC Singkhu amadi NPSB Lamjauna Panjil amumam chanaduna draw chanaki ahum suba match ta Pumlen FC Tokpacheng na Mangang FC Hiran Maibu Panjil ahum anida maithiba piki mari suba match ta EYMDA wabagai mayai lekai na KYC Khathong Nambolbu Panjil ani amada maithiba piki ngasi numidang tournament asigi taramari ni chanba numit ki oina ahanba match ta JA Kaksing amadi WALYDA wabagai awang lekai aniga sanagani ani suba match ta Chengmaijing FCA amadi Mahaki Lamba Wangkhem FC Yalankhang Pokpiga amadi ahum suba match ta NPSA Lamjau amadi EYMDA wabagai mayai lekai ga sanagani hairi Hauzi aroi bida maroiba pau amu hanap thamjari Moirangkhom sawai jam lairak machinda leiba lalaima store mamangda ngarang ayuk bom ama thamjinlamba thawongbu yaningdaba utuna ngasi laikai gi imai bel kayana wakat khongjang singkhre Manipur ki hanagi CM gi audio leak oirakpagi matangda Supreme Court ta case tawriba asigi petitioner gi Council Congress ki advocate N Bhupendra na oi haina social media da sandorakpadagi masagi yum Central Security Force na ngakpa hokre amadi ngasi ayu anganba matamda Delhi gi Musafabadta leiba mathol mari wangba building ama ningkhairakpagi thogdokta mioi mari laikhidre tara mari amana asok apan nangkhre ISCOM na sandok sa pungja sipawgi pau matang swaida loisonjare makha taba pau gi damak ISCOM bumiyang taduna dumak leibiu